acariâtre, même par jour chaud, un souffle froid, aux instants d'abandon toujours, surprend à la nuque et vous fait sursauter sur votre chaise si vous êtes assis, trébucher si vous marchez. Et la rue, par exemple, apparaît soudainement affreuse et distordue. Partout des lézardes, comme autant de failles dangereuses, tant leurs béants sont profonds. Au sol, sur les vitrines des magasins, les façades des immeubles, cicatrices plus vieilles que du fond des âges surgissantes, se mêlant au cœur du trouble, au visage rencontré, formant une horde de vifs écorchés, au regard de néant noir, qu'on ne soutiendrait qu'obligé, menacé de mort, mais convaincu de jouer une partie d'avance perdue, et qui vous évite au passage, en bond d'effroi, comme si c'était vous qui étiez défiguré. Vous en chancelez, et si d'hasard un banc est là, vous tombez assis. Sinon d'un peu plus haut, mais debout, écrasé sous le poids du ciel, tombé sur votre tête, anéanti pour de bon. Oui, dans le néant de vide pensée, avec le sentiment définitif et net d'un impossible retour. De nouveau, vous avez éprouvé l'expérience, la démonstration par l'évidence. Le monde est là tel qu'il devrait apparaître à tous, autant que nécessaire, dans la pleine lumière de son aberration. Et la chimère générale, mise au jour cru de la réalité, serait battue en brèche, dévoilant son implacable machinerie, la fabrique de songes à usage des faibles. Alors enfin peut-être on pourrait commencer à vivre et parler vrai. Les rêves sont le recours des impuissants, nous le savons. Mais ils ont leur place dans le système. Les rêves sont là pour noyer dans leurs images ces fugaces visions de décrépitude et d'horreur. Rappel simple et sans compromis de la finitude. Comme autant de leçons maintes fois apprises et oubliées, qu'entre que nous sommes et resterons. Parce que sans mémoire, volontairement amnésique, pour ne pas devenir fou, allié fou, d'avoir approché d'un peu trop près peut-être le soleil lucide.
encore secoué de ça, au plus intime troublé, de ce que mon cerveau depuis si longtemps produisait comme obscure vision, quand fatigué je le laissais errer à sa guise. Dans ces contrées étrangères et pourtant familières, j'en étais usé de ces paradoxes. Je ne désirais qu'une chose, le repos. Mais sans pour autant penser à la mort, ce n'est pas le jeu. Une femme, un temps, m'avait apporté une trêve. Lorsque les émois tendres du corps et de l'esprit les détournent radicalement de leurs affres coutumiers. Un temps de paix bien mérité, dont il allait falloir jouir à la lie pour reprendre les forces. Bien sûr, il ne se doutait pas encore qu'il aurait bientôt à emmener un autre de combat dans un décor de collines douces, de volcans en éveil et de précipices de velours. Son corps auquel il allait se vouer en son âme et peau. On ne voit pas grand-chose. Elle s'est trompée de carnet, non? Et avant de laisser la parole à Mathieu Diblet. Non. Accroché, de travers, croûté dans un décor vert de campagne, désolé de n'avoir pu un jour me tenir debout, débouté par je ne sais quelle force tombée, retombé acide sur trésor pillé, allé, échec mat et dur, comme pierre roulée n'amasse pas mousse, mais poussière de béton à ramer. Désarmé j'étais, laissé tomber, tombe creusée avant décès. Déception amalgamée dans un amas de cailloux troués. Trouver le sens, l'unique, la croix déboulonnée et de concert y aller. Là-haut réserve cachée, décacheter le gros paquet, éventré, éventer le vin. Il faut le boire, et déboire, et manger, et dormir. Mi-temps du lit, livré aux ombres, aux cris, crevant la cloison. Pamoison et procuration, ration du pauvre en pot. Confrontation vaine et non avenue, nue et déchue,
Taire et observer. La vie de pensée. La fabrique de songes à usage des faibles. Bleu au corps, à l'âme battée. Chut, taire et attendre. Tendre colère. L'air d'y croire. Il suffit deux fois plutôt qu'une. Et résister. Terre, non, crier. Et courir vite. En ignorant le point d'arrivée. Vérifier que l'on n'est pas suivi, ou alors si, par un grand nombre, des ombres vives de feu fou et follet, folâtrées de coutume, avec les beaux costumes d'un jour ancien et neuf. Neuf amis comptés serrés, rêve d'aventure, d'horizons longs, de cavalcade, de défis relevés aux étoiles, le menton pointé. Et vive l'allure! Vive! Et en introduction au texte de Mathieu Diblé, un poème s'appelle « Dans ma narcose ». Dans ma narcose, Madame, je suis un ange qui a raison. Enterre les fantômes voyous, là dans la grande plaine, madame. Je vois tout. Et relance, madame, je relance. Il y a les tueurs de lendemain sous nos yeux morts de beaux chagrins. Et tout s'écorche, sèche. Madame, froide, madame, comme un lin couvre mes chevilles. Maintenant j'entrave la paix. J'entre, madame, comme si je n'étais jamais sortie de la chambre.